Nyan peue le bajèe bu bah. Bèk botak bajèe bu. Nak peugah rayeuk bah. Mak, ka lheueh mak neuboh ié biôh. Ka abéh, peue dah bajèe lom. Malah tak abéh goe. Ka pajoh peue kabi keu manok ah. Yo. Meunyoe beutôi ka pajoh jeuet, pike kadang kabi keu manok. Jeuet ié ha. Nyan duek lé na peureulèe beurah. Cukup beurah peunteng. Putra ma nyang peunteng that. Lagèe meutuha tadi. Lalu peugah. Putra na peugah, cit peugah. Nyoe ka yue duek mamak kah? Nyang bèk ka peugah lé ata uroe nyan beuh. Meunyo ata uroe nyan han ék udeb lé mamak. Ka hék. Na ata uroe nyan, na peugah lom na ata laén. Sosot pane ék tapeugah habéh. Peue manök peugah aju mamak meukarat nyoe lheueh meu'en leuho. Mak, peue nyang teupeue droeneuh? Abang Muhammad dua uroe teuk ka tinggai tanyoe. Hah? Peue ka peugah neuk? Pane na Abang Muhammad tinggai tanyoe jak beuet keudroe jih. Han kon-kon ka sidroe keuh. Droeneuh mak, aneuk kulapu pih. Awai that niko. Ulôn dah peugah niko. Sok tahu droeneuh. Hai bunoe ka peugah dua uroe teuk Bang Muhammad ka tinggai tanyoe. Tinggai kiban maksud kah nyan? Nasib lôn ah, Bang Muhammad jak murang. Singoh Abi droeneuh keuban lôn kujak. Peue ka peugah nyoe, bèk ka meuhayal ateueh langèt. Teuka kutoe jak murang nyan, oke, sép 2.000. Nasib. Eh, Mak, droeneuh pike lagèe Yaman. Inoe cit péng 2.000. Hana mamak deungoe lom, Dek, tajak umrah péng 2.000. Kon-kon ni, Kak. Ka pike kah umrah toh? Dua goe payah taék kapai. Pokoknya mak oi lôn kujak. Cara jih, Mak. Meunan jak droe-droe dan ngon ayah. Bèk lé ka peugah nyan neuk hai. Kah ka mantong ubit. Peue tajak umrah dan pun mamak ngon ayah hana péng. Hei, Mak. Droeneuh meusulet-sulet. Tuhan neugeu harta tanyoe. Pane jih tapeugah hana meu'en harta na. Cok meunurot lé Tuhan pulang pagri. Pat teuma neuk harta teuh. Ka pike kah tajak umrah buet seupele, ka pike sép péng saboh umpang. Han sép neuk hai, ngon harta tanyoe hana meudaleh pih. Dumpeue tapeubloe han sép jih tajak umrah. Kiban cara? Bèk ya ngon sép péng, na cit péng, sép cit. Ikrek tapeubloe tanoh blang. Leubeh lom péng. Tajai péng. Pat teuh blang teuh? Pajan na geubloe blang lé ayah? Kon-kon ni kah? Na geublang bilén masjid. Bloe lôn bèk ya na mak gadôh harta. Oh, nyan tujuan kah? Mamak peubloe tanoh blang nyan. Bèk ôk tanoh blang nyan. Meunyoe mamak peubloe nyan, singoh rayeuk kah hana sapeue na baki. Uroe teuk kah ka rayeuk geuh, ka lakèe honda barô. Hana péng jadi putra neuk peubloe, dak kheun na tanoh blang nyan bèk ôk. Nyang penting mak, droeneuh bèk ikhlaih bèk ragu-ragu nyoe. Soal hana laén ngon lôn mak, bèk that neupike. Meunyoe meunan, jeuet, tapi janji lé. Han ka lakèe laén? Meunyoe jeuet na, mamak peugah bak ayah eunteuk. Gampang mak hai. Pokok jih droeneuh bèk ikhlaih, bèk ya neuh gadôh harta. Bèk neupeubloe padum péng mak. Hom, hana tueng peugah lom neuk, sebab kan pasaran jinoe sang meunyoe ubé tanoh tanyoe, meunyoe kon 50, 60 meurumpok. Hah? Beutôi mak? Berarti kok paih mak, bèk paih péng nyan. Peue jeuet ka peugah paih neuk? Padum jinoe sidroe-droe jak ék umrah. Ka pike kah murah. Jinoe taék umrah sidroe-droe 30 juta. Man tanyoe lhèe taék umrah ka 30 juta. Ka han sép péng tanyoe nyan. Droeneuh mak sabe ka lam badan. Deuh langgong sigoe-goe bèk deungon Facebook. Peue ka peugah neuk, pajan mama meu'en Facebook. Jinoe mak HP ka geutan lé. Bèk lé Facebook, mak HP ubit hana lé. Kadang. Bukan meuhaneuk, meunyoe ka peugah ikah, iklan-iklan goe. Bak soe teuma nyang tajak umrah nyang murah. Kadang teuk sép kadang ngon péng nyan. Mamak peugah eunteuk bak ayah cara jih tamupakat. Tapi neuk kan, meunyoe jadeh tapeubloe tanoh blang, hana pat tajak u blang lé baki teuma. Ka lheueh geupeugah mak. Nyang penting bèk ikhlaih nyoe soal tanoh blang nyan. Watèe neuwoe umrah, laén geubilang lé Tuhan. Pokoknya mak, bèk ya neukeudeuek. Tuhan Maha Pengasih dan Maha Penyayang. Uroe mak ayah, item geujak umrah. Angke, siapa peugah lé horot tajak? Kadang teuk han sép mupéng, kiban tajak. Lupa mak neubaca, neubaca. Aduh lah bang di bunoe. Nyoe mak berat. Nah, peureulèe jak umrah. Hana jak droe, kujak droe ku leupah. Peugah-peugah kon-kon neuk, tapi kah umrah ék bireuen. Nyan baca, Mak. Oh ya. Ék beutôi teuma nyoe nyak? Beutôi, pane mungken oh, pane mungken awak. Hana teu'oh, teuk kadang ka ipeungeut teuk. Tanyoe tapeucaya peunoh-peunoh, teuk ka hoak. Hana hoak, eh, Mak. Nyan Mak Euk tajak ngon dua FPI Aceh, sidroe-droe 20 juta. Nyan neuk, soe teuma ketua FPI Aceh nyan? Pakon murah that memang gobnyan? Ketua FPI Aceh, Teungku Muslim At-Tahiri. Ya, ayah Salman ke, Abi Salman. Turi, kana kau geujak-jak keunoe. Man pat teuma tameureumpok ngon gobnyan neuk? Kiban cara tajak daftar nyoe man? Pat kantô pendaftaran jih? Nak mamak jak aju ngon ayah meuhai. Pane na kantô, Mak? Nyoe ata barô, Mak. Hana bak kantô. Jak aju ngon ayah menjadi. Oh, keunan tajak. Oh, meunyoe meunan, peugah bak ayah enteuk bah. Nyan, Mak, lumpuh lom nyan mandum. Hana ragu-ragu. Peue nyoe barô phon neuk nyoe? Pane na phon? Na meupeunungga ka geuba rombongan. Pajan teuma neuk beurangkat meunyoe nyang tadaftar jinoe miseue lagèe tanyoe daftar nyoe? Meunyoe tapeusoe jinoe, Mak, akhé buleuen 10 geujak. Oh, sigoe ngon Abon nyan. Oh, bèrèh neuk mamak galak nyoe. Mamak pike kadang rombongan hana ramé, tapi meunyoe ngon Abon ramé. Kapalo sang ka jadeh nyoe. Pokoknya kalau Mak hana payah lé ragu. Beurangkat pasti tinggai, tempat tinggai Taulia aman. Pokoknya bèrèh meunyoe Mak. Nyan boh meunyoe geuwoe neupeugah laju. Lôn hana jak droe aneuk gudang Abang Muammar. Kiban ka neujak aneuk hana péng. Preh lé, enteuk woe ayah mak musyawarah lé beuh. Hana péng neumeulinto bak kapai. Pokoknya ka keuluwa rab. Ka jeuet lé man neuk beuh. Enteuk jih mamak peugah bak ayah kah? Mamak jak sembayang lé beuh. Assalamualaikum pemirsa. Nyang ka lheueh nonton video lôn, subscribe dan like. Pemirsa, nyang lôn peugah saat nyoe nyan beutôi kon hoak. Nyang ureueng droeneuh na rencana jak umrah, jijak bersama dua FPI Aceh. Nyang rencana bersama laju beuh, beuh. Berdua-dua jak umrah beuh, beuh. Bayar harta beuh. Akhé buleuen 10 jak, meunan peusonan buleuen jinoe beuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.